golui la ya hin nunga hoi ta khat ana umin amin chu a sizol ning akitin a hi khuchum khat na hin gul thlang hoi ta ni ma aum thlonin khat pa min chu mum chatun akitin khat pa min chu pal chatun akitin a hi ni khat hi a sizol ning hela chi dingin akiho thlon ta na hi le khanin ken ga hel leng no min ti atin khanin zong ken ga hel leng no min ti ati gel thlonin a hi a hi le koizoi ni hel do em kite hiti akiti thlonin hi chun koizo ikun masat ding ham akiti thon le nangkun masan akiti gel thon ta na hi a chainan pal chatun pa chun a hi le ke kun masangi atin achi ta na hi lampia nupi khat tui khai khat to akitu thlonin a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei ding hinam ai lo le ei dei hi dem tin adong in hi le na dei punte katui bel hi nei hung pattan ati le alung a hangin atui bel chu to ason hlun ada hlata na hi achi kile mun khan hin nupi thing pu khat hi ana kinin a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei nan tem ei dei pun tem ati le na dei punte kathing hi nei hung pattan ati le alung a hangin ason hluden kinin ada hlaki ta na hi achi kile sum sui pasal khat hi ana umin a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei nan tem ei lo le ei dei hi dem ati le na dei punte kasum sui hi nei hung sui hu tan ati le alung a hang kinin asum chu atu ke pi in ada hlata na hi achi kile gulngong san khat thanga ana oin a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei nan tem a hi lo le ei dei hi dem ati le na dei punte ei hung su tan ati le alung a hangin aga hit ga ache in ada hlata na hi achi kile git chahon khat hin tui anatingun a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei nan tem ei dei pun tem ati le na dei punte katui tin nu hi nei hung tin hu tan ati le alung a hang walin atui tin sawang chu a phi thla pi in ada hlaki ta na hi achi kile mul ki ka meilom anaki su che chu un a sizol ning hela chi ding ka hin ei dei nan tem ei dei hi dem ati le na dei punte kalam pi diu nei hung hil tawin atiu le alung a hangin achin aga nam cha hi in a hin da hlata na hi achi kile a sizol ning chen na khomul a phatan aman jong athal pi ga kap le a sizol ning te hlung lai ta aga chun a sizol ning in hlung athi le amun hechia mol jong hi hoila kun hei mu atin a he bongin apai mang ta na hi chuzowin pal chatun pa chu aga hlungin kathal chang hin ka chu na mu lo hei mu ati le kamu hi e hlung la ya mol khat kamun hoilai mol ham tin ka he bongin ka pai tai ati na hi ni thla a hi phanin pal chatun pa chu khang phe ya alumin a hi le a sizol ning nu le pa lo kun ahung phanin jin pa jong chu awa lup ham akil lup hai mu ati le a sizol ning chun awa lup hi ja khu ati na hi le pal chatun pa chu zan khowa in gilkil athu ta na hi azingin pal chatun pa jong anunga a hel la a hel do hi bein a hom kevin in lam ahung kile ki ta na hi heche phat chun mum chatun hel phat ahung hitan mum chatun pa jong pal chatun pa nunga hel ahung lo sap a he nin ama jong a sizol ning hel dingin ahung kun do ta na hi mum chatun chu ahung le mun khat na hin nupi khat hin tui an khajin a sizol ning hela ka chi ding a hin ei de nan tem ei de hi dem ati le de nan te katui hi ei hung pattan ati le mum chatun pa chon atui bel chu aga pattan a hi achi kile mun khat na hin thingpu nupi khat ana umin a sizol ning hela ka chi ding a hin ei de nan tem ei de hi dem ati le na de ei de nan tem ei de hi dem ati le de nan te ei hung pattan atin aman jong phatte chan aga patne na hi achi kile sum sui pasal khat an kinin a sizol ning hela chi ding ka hin ei de nan tem ei de hi dem ati le deina na te kasum nei hung sui hu tan ati le aman jong phatte chan aga sui zo pi in ada thata na hi achi kile gulngong san khat chu thanga an o in a sizol ning hela chi ding ka hin ei de nan tem ei de hi dem ati le deina na te ei hung su thlam tan ati le aga chin phatte chan aga su nin a hi gulngong san chun nagen the na ha san ni khu le nei hin sumil hi in ati na hi
chuzawin achi ki le git chaten tui ana tingwin asizol ning hela ka chi ding a hin ei dei nan tem ei dei hi dem matile dei nan ate ka tui tin nu hi nei hung tin hu tan atiule phatte chan atui tin chu agatin hun a hi git chate chun na lungdon na nei hin sumil hun atin a hi achi ki le mulche tu ka hin meilom anaki se cha hin ama ho za achun asizol ning hela ka chi ding a hin ei dei nan tem ei dei pun tem matile dei nan ati ke ho hi ep ka ti diu hitam ka chi na diu lampi nei hung hil tawin atiule mum chatun pa chun meilom ho chu amunin athe che che na hele mul chin chin azuyun nagen thei na ha sanna nei hin sumil hun ati pi tawin a hi chuin achi ki le asizol ning te khomol agei tan mum chatun pan chong athal pi aga akable asizol ning pun khon na chunga aga chu na hi asizol ning in amu phanin kapat phei molding hinan ti atin ake koi phatta na hi mum chatun pa ahlun phanin kathal hin kap chun amu na em atile asizol ning chun kamu in phatte chan kana koi nai ati pi na hi asizol ning chun mum chatun pa chu bu ane wa se sain ane zo phanin khang pheya ake chol sain na hi ni hla a hi phanin anu le pa ahong thlung hlon tan anu le pan jin pa hi awa lubham akil lubham ati na hele asizol ning chun akil lub hi chu atin ajingin anu le pan bo cha tha pi hlonin a hi chuin asizol ning pa chun chapa I bola hung na hi matile asizol ning hela hung ka hi ati pen apa chun kachanu hela hung na hi le si hai khat bung thlang ka tin na lu dim ki zole kachanu to ki cheng na na ti ati pi ta na hi mum chatun pa alung dongin akigel gelle git chaho chu a hin gel do in tu ta hin git chaho chu le aga ti le ati pe ta chun git chaho ahungun ipidinga lungdong na hi matiule asizol ning pan kachanu to na ki chen ding le si hai khat bung thlang ka tin na lu dim zole ki cheng na vinati ati le git chaten ke hon lu na wingi lungdong hin atiwin git chaho chun chom khat ka in alu dim pi ta win hi chuin ama chu aga chin apu aga pitan chuzowin apu pan mum chatun koma kachanu to na ki chen ding le in thlanga sung pe hu kanilum oina din kalei tula ni hin koi pi in ati ta na hi mum chatun pa jong alungdong be sen akale meilom ho chu ahong ki khomun hepu ipidinga naka ham atiula aman asizol ning pan kachanu to na ke chen ding le hiche in thlanga sung pe hu kanisalum oin ding kalei tula nei hin koi pi in atin atile meilom ho chun lungdong hi in nangman anoja heizam samin lang ke hon domunge chule leitul ipha pha no le hoilai meilom hi wa ki ho do hen na ti teng ke ho ki ho do nge ati ve hiti chun meilom ho chun sung pe chu adomun mum chatun pa chu anoya apudan danin heizam asamin leitul ahlun phanun hoila meilom hiza ki ho un ati le meilom ho chu a ke ho do gam tawin a hi hita chun apu pa chun tun wang na chi hlonding hitan te a hin wang bu na ki chun na hlonding hi cha in thlanga na thil ke khu e lo hila bit ke cha na hin loading a hi ati mum chatun pa alungdong be sen akale gulngong san ahongin hepu ipidinga na ka ham atile mum chatun pan hecha lingla na thir khu bit ke cha e lo hila na hin loading a hi atin kalungdong be sia ka ka hi atin a hi gulngong san chun lungdong hi in keiman ngalo na ngi atin gulngong san chu achin bit ke chan na thil chu agalovin apin a hi mum chatun pa jong achin analo chu apu aga pitan a hi hiti chun apa chun mum chatun pa le asizol ning chu hichina thil chun bu a hin chun pi in a hin sol do tan a hi ahung hlon le hlomi ho lui khu apha hlon phanin asizol ning chun kani ka hai mile athile mum chatun pan kem sang ta khat adon asizol ning chu kem chunga chun aum sa in asizol ning ni hai mil galading chun akile ki tan a hi mum chatun pa asizol ning ni ladinga achi ka chun hlominu tui khajin ahongin a hi tui athal gu le tui la chun asizol ning li chu amuta na hi avel le amali a hi sain aman la ata in chawkul akibu hin ading doin alamin hitin ati
kali o sum nei sel kali o pai nei sel kin labang ma nei lova ka holve ni phelap lap tia kung alea alam le asizol ning anui azan ahung nui do le hlominu chun ahin mudo ta nahi hlominu chun golnu ke jong hong kalinge itina kalham nakal dan nei hilin atile asizol ning chun kato wan lam kanga na ka kalahi atin hlominu na to wan lam angan akal le akal thei tapun na zo na sei hi na sei lo le na kem no ka phu hlu ding hi atin a khut sia kem khom chu a sat le a hal aleng la jingin asizol ning chun hin phu hlu ta in ti atin khongai ta din akal ji na hil na nge ati hlominu chun a hi le itin akal ham atil asizol ning chun kalu wan lam kanga na ka kal hi atin hlominu chun alu wan lam anga na ahung kal le ahung kal do ta nahi ahung kal do phanin ka hit ve hiti atin hlominu hit chu avel le tangol po lungmul po aluzang adim sen nei le asizol ning akichan avengam tapu nahi chuphanin hlominu chun a hi le nang hit hin vet pi nge atin hlominu chun asizol ning hit chu ave nahi le a hit vet talowin asi le asizol ning chu asi li ta nahi athisan acho me nahi le chujovin asizol ning vonna kivonin kemchunga chu anatole mum chatun pa ahung ta nahi mum chatun pan jong aging mo thim tan kaji nei pu atile naji ka hi lo le koya banei bol ham ati aman jong namit mul asawe atile hlominu chun nang hong na ding lam ka vet na kamit mul sawa hi ati nahi mum chatun pan jong na khut jung asawe ati kile na hong na ding lam ka ko na ka khut jung sawa hi ati ki ni nahi chuin mum chatun pan kaji nahi le che len ka in hena na te kawi chal pan jong hena na te lampi jong hena na te tin amasat sain ahung hlon ta nahi hiti chun hlominu chu ahin masat sain ahung hlon le mum chatun pa khu ahung thlung hlon tan hlominu chun mum chatun pa in a hetapun midang in azun ta nahi le mum chatun pan ka in jong ne hepoi kaji na hepoi ati nahi hlominu chun in sa in hlang dam na wam katia ga akive pa hi chu atiki ne ainu aga hlon le awi chalpan an hap za jing tan hlominu chun iti tu ka asya nei hai ham atiki ne nahi hiti chun mum chatun pa chu alung sei pumin hlominu chu to a cheng khom hlon tan nahi hlominu chun ain hlangwa e aga tha le ae chu hai phungin ahung ke do tan nahi asizol ning chu hai ga sunga chun ana umin mum chatun pa le hlominu chu ni si le lo akun ji hlon nahi amani lo kun ka chule asizol ning chu hai mu sunga kun chun ahung pot do ji in ana thi ngim sel jin bu ana hun pi ji nahi mum chatun pa chu alung dongin in sa in thlang ado lela koi man ka he phai ati tapun nitia ni ve thum ve in ana ki thi thing set na bu le me hun min sa ana pha chun mum chatun pa chu lo kun din akisan homol apha nin tu san chujowin in ahung ki le kinin bang sa avet thli le jidinga ahen ki pui a sizol ning chun in a thi in aphun to akop min hing ne nu hlatna sil ne nu hlatna atin in thi chu to akop min a hi mum chatun pa chun agem in amat le a sizol ning chun nei hlan na hing ne nun e ne kit ge din ti ati le mum chatun pan ne sa kit ta pongi ama zo ka tha ding a hi tai atin hlominu lo kun hong tan ti ati phanin a sizol ning chu a selin hlominu lo kun ahung phanin tui khajin a solen a hi hlominu tui khai ahung phanin a tui khai do phla pi ding ve kisan bungin kamai phapoi ati na hi le hlominu abun le ha bun deu na lajin kamai phai laji ati le hlominu ahung bun nim phanin angong ta abanin a hi le aban tanin hlominu chu athita na hi mum chatun pan alu chang chu in sa pajin a hi le sung pi akisu in apum chu in mailama apaya a hi le thinglung akisu in akenglam in thlanga apai le na thil akisu in a hi asizol ningza achun in sa sung pi chule in ma za thinglung jong khu naga su kha loading zong le in thlanga na thil jong su naga lo hil ding a hi athi pi na hi hiti chun mum chatun pa le asizol ning chu chom khat num satain a cheng khom thlonin a hi ni khat chu asizol ning in bu achun gul le bu chun na ding na amuzo ta hin aki hele le in thlanga na thil chu aphan ana jong chu bu chun loading in avelel tunin
mum chatun pa thu sei chu a hai miltan aga lo le a hin valtan a hi mum chatun pan a het nin na chu a khe le azul sunga chun nge di den ana umin a hi mum chatun pa chun tu kal na thil hu na ga lo ki lo hel ding a hi chajong le in mai ra thinglung chung le in sa chunga sung pi hu na ga su kha lo hel ding a hi atin a hil cha ki nin a hi ni khat chu a si zol ning chun mum chatun pa thu sei chu a hai mil ki tan thinglung chung chu e tha na din avelel tun tunin ama jong e thadinga aga kaldo le thinglung chun aval ki tan na hi mum chatun pan jong a het phanin hei cha akinol him thenin thinglung e ke le a si zol ning chu ana umin a hi mum chatun pan thinglung khu na ga to kha lo hilding ka ti na hi lo ham nana tong khata bone atin a pho in to awang in sa sung pi hu na ga su kha lo hilding a hi ana ya jong ana chi hi ben tin a hil cha kin na hi ni khat ki chu a si zol ning in pun a pho gul le ni sa sat na dang la hi in sa sung pi chung chu ni san a kho den tenin a si zol ning chun pun pho na ding chun avelal ten ki ta na hi aman jong pun aga pho le a si zol ning chu sung pi chun a hin wal ki ta na hi mum chatun pan a het kit phanin khopi a het sa le a khopum pi chu a ki tho un hei cha se chung choi khet bu a ke panun sung pi chu a het no le a hin het ke ole a si zol nung chu van lama chaw kul aging to selin agit chu van lama amang che tan a he a si zol ning chunga mu do thei chu a si zol ning hoi dan gului khanga hi anaki thang a hi ji in mizo semit chu na hi ji a wang changzo lo a hi ti hi te shon ana seyuin a hi ani na a si zol ning hi angol ji a ji pan hi che khu ana su kha hin ana tong kha hin ti azada tun a bol te ja a sei ngai lo ji le a ji pa thu aman lo ji a thi lo a hi tai ti hi mu do thein aumin a hi